kĩoo kya studio, nĩ kenda ũkĩthĩe wĩ wasya wake na kuma vau ĩndĩ twĩlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ. Karibu sana, mheshimiwa, nthĩnĩ wa studio sya Athiani. Nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, Makueni, watia kwĩlĩ ata? Makueni natia kwĩ kũseo. Andũ nĩmaendee na ngetha ya ndengũ yu. Ĩĩ. Nĩmanaminie. Ala maneka manini. Ĩĩ. Na wethĩwa nĩmananangĩkie mũno nũndũ wa mbua kwingĩva. Ĩĩ. Yes. Kũu mbungenĩ nakw'o? Nĩ mbungenĩ kũseo. Nasyokie mbungenĩ twambĩĩe wĩa witũ wa kũsisya ũthũkũmi wa serikali. Ĩĩ. Na kũseũvya mwĩao. Ĩyo nĩtwambĩĩe kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũũngamĩa kĩw'ũ. Kũsi kwĩthĩwa kĩsionĩ kya Makueni County, mĩradi yonthe ya kĩw'ũ nĩyũngamĩwe nĩ mwĩao wa kĩw'ũ kana tũũmina ma kelĩ kyumwanĩ kĩkĩ. Yeah. Okay. Asante sana. Na ĩndĩ nenda twambĩle vau. Nũndũ basically twĩneenea maũndũ makonetye devolution kana ũngamĩi wa serikali sya ivalo. Na ndiwe mũndũ ũla waĩlĩte kũtũtetheesya kũelewa maũndũ aa kwa kwĩthĩa wĩna vaita wa kũthũkũma nthĩnĩ wa ngalĩko syelĩ, nthĩnĩ wa walanĩo wa devolution. Ĩla ngwasya ngalĩko syelĩ, nĩelesye ngalĩko ya executive, vala waĩ katika tamu ya mbee nthĩnĩ wa serikali ya kaunti ya Makueni, na ngalĩko ya assembly, vala ũĩ ũmũnthĩ ta speaker wa mbunge ya kaunti ya Makueni. Na maybe no twambĩĩe vaa ũyu wĩ speaker wa mbunge ya kaunti, ĩla wĩkalaa na MCAs, wĩ control maũneenany'a ala mekũendeea. Na kwa ĩvinda ĩasa, na kia na atongoi anene nthĩ ĩno nĩmawetete, ona ewe mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, ũkethĩa assemblies sitũ katika kaunti syonthe 47, ila nĩ MCAs, mewetwa ta mo threat ĩla nene kana ta mo mũisyo ũla mũnene kwa devolution, kumana na ũndũ methĩĩtwe maithũkũma wĩlan'yo woo na executive na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Andũ aingĩ nĩmakĩĩte MCAs, nũndũ MCA aamũka nĩwĩthĩawa na andũ make mũsyĩ. MCA akwata mũsaala nũmũsanĩa andũ ala make. Kĩla wĩoo nĩwĩthaa sokonĩ, na mavata monthe nĩwĩthĩawa kĩsionĩ. Kwoou andũ ala aingĩ asakũe nĩmakĩaa mũno atongoi ala me isionĩ na ivalonĩ sya devolution, nũndũ monaa nĩ tamo mekwĩthĩwa na andũ ĩvinda yingĩ. Kwoou nĩmaneeneawa ũkesa kwĩthwa matiũneenwa nesa, ĩndĩ nĩmakũnaa wĩa mũnene mũno. Oyu ti ũneena, nĩnĩsĩ vakuvĩ kwa kĩla MCA oyu ti ũneena. Ĩĩ. Ve kana kanasyoka sukulu nũndũ wa kwĩthĩwa midterm yũkie. Na ĩsu nĩ function ya national government. Ĩĩ. Naenda wĩthĩa vau nĩvaũthũkye na meteelwe maũthumĩwe, ona vala bursary ĩla MCAs mena mbesa. Kwoou mavinda maingĩ nĩmonekanaa mateũthũkũma, lakini ũla makũnaa nĩ mwingĩ mũno mbee wa ajumbe, ona mbee wa national leadership. Nũndũ wa kwĩthĩwa directly mathũkũma na andũ. Yes. Kũu kĩu kya kũtw'ĩka MCAs nĩ ta mo threat ĩla nene kwa devolution, ti kyaw'o? Kĩtamba kwĩthwa ĩ threat kwa devolution, nũndũ ĩla kũtaĩ mbunge, kwaĩ council na kwaĩ councillors. Matetheesya andũ. Ĩĩ. Na yu wasisya mbunge, MCAs nĩmawakilisha andũ katika mbunge, makaneenea maũndũ ala mena mathĩna moo, makaneenea maũndũ moo, makatwaa mĩswada yoo mbungenĩ, makavĩtũkĩthya na kũ protect andũ. Whether nĩ kuma volisi, maũndũ ma kĩw'ũ, kĩla ĩvinda kw'onthe, ona kũu syathĩnĩ. Nĩwendaa wathi syathĩnĩ ũkew'a na yu mwana ũla wavika nĩ wa MCA atũtavĩthye ĩvikĩte va. Mwana ũla wavika nĩ wa MCA atavye maembe nesa ũkethĩa barabara nĩ mbanangĩku, ndawa thaa ii sipitalĩ, maũndũ asu monthe makũnawa MCA. Ndũkesa kwĩw'a mavinda maingĩ vatewa minister wa county ĩ vaa, director ĩ vaa, mambe vamba kũa MCA ũla twakũnie kũla twasakũie e va. Atũtavye maũndũ aa monthe meikwata na mathĩna ala me kĩsionĩ kitũ kĩmina. Yeah. Twĩ na myaka, I think, mũonza yu, ya devolution kana kuma serikali sya ivalo syambĩĩa kũthũkũma. Na ndĩsĩ kana nũkwĩtĩkĩlana nakwa kana maybe ene nthĩ aingĩ ti ta maĩsa ũmanya roles kana mawĩa ma MCAs. Nũndũ vaa ndineenaa ona ene nthĩ, ngew'a MCA witũ atwathie lelũ, tũimwonaa, MCA witũ atwathie sivitalĩ, tũiwonaa, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Katika system ya devolution kwa vaita wa mwene nthĩ, basically, w'o wĩa wa MCA kana assembly nĩ mwaũ? Ĩĩ, nĩwaneena ũw'o, andũ aingĩ mataaĩsomana wĩa wa MCA. Ĩla silikalĩ syambatie kũsyokie, kwaseũviw'e silikalĩ ĩmwe ya county. Na silikalĩ ĩsu ya county yĩ silikalĩ ilĩ, ila syĩtawa two arms of the government. Isu nĩ silikalĩ. Ve silikalĩ ĩla yũngamĩwe nĩ ngavana yĩtawa county executive, na ve silikalĩ ĩngĩ ĩla ĩwakilishaa andũ. Silikalĩ ĩla yũngamĩwe nĩ speaker. Waisye silikalĩ ũla wa ĩũlũ wa national government, wĩthĩwa ve president ũla ũngamĩe executive, na ve parliament, mbunge ĩla ĩna maspika elĩ, na ve judiciary independent, kũu ve three arms. Kũu silikalĩ wa county wĩ executive na wĩ assembly. Mawĩa ma assembly kana mbunge kana ma MCA, mũndũ ũla mũsakũa nĩ watatũ. Nĩ kĩndũ kĩtawa mbee, kũwakilisha kana kũrepresent. Ĩla wakũnĩa mũndũ ũsu kula, athi mbungenĩ kana vandũ vanthe vala wavika, ethaa aũngamĩe mavata ala maku na kũwakilisha. Kana ethaa ayĩtwa kana ũũ nĩwe mwakilishi wa kĩsio kya Makĩndũ, kĩsio kya Kalawa, kĩsio kya vandũ vala vangĩ. Na ĩla wamũkũnĩa kula wĩthaa wamũnenga myaka 5, atembea na kula ĩsu yaku ya ũwakilishi wa kĩsio na maswala waku. Wĩa ũla ũngĩ wake wa kelĩ nĩ avika vau mbunge, aende akeke kĩndũ kĩtawa oversight. Wĩthe mamina kũvĩtũkĩthya mĩao, nĩwaendeea na kũsyaĩĩsya kĩla mũthenya kana mĩao ĩla yavĩtũkĩthw'a, nũndũ nĩwe wakũnĩwe kula nĩ mwene nthĩ, nĩwakũlya makũlyo na ahakikisha ũũ wĩa nĩwathũkũma, ti kũkũlya makũlyo. Nũndũ wĩa wake nĩ kũatĩĩa budget ya andũ ĩla wavĩtũkĩthya, akasisya kana ũũ wĩa nĩwathũkũma, na maũndũ ala meũthĩny'a andũ kana makonetye andũ nĩwamaatĩĩa kĩla mũthenya. Na mũno mũno kũkũlany'a makũlyo na executive, nũndũ ũndũ silikalĩ ĩseũvĩtw'e nĩsyeesĩ kana binadamu nĩwendete kũingwa mũno. Na nokyo kĩtumi kĩla wakyumwa tũendaa kanisanĩ. Ĩĩ. Ũtaumbũla, tũitũngwa, tũiumbũla, tũiumbũla ĩngĩ. Nũndũ wa kwĩtha binadamu nũkũsaa, kwĩthaa makosa. Nĩkyo kĩtumi kaseũvw'a executive arm of the government. Na nĩnĩthũkũmĩte vo, nĩyũlawa, nĩũthũkũma executive arm of the government, ũketha mũndũ tũkwona ũwĩa ta wake nũndũ ndaakũnwa kula. Whether nĩ national kana whether nĩ county. Kwoou nayo assembly syonthe, whether nĩ national kana nĩ senate, wĩa woo nĩ ũmea, andũ ala matũsakũie maisye twenda valava no ũtemwe. Na twenda ũtemwe kwa mbee. Nĩkyo kĩtumi wakũkũlya makũlyo. Twenda ũmanya kuma kwa minister wa agriculture, kana wa valava, kana wa kĩndũ kĩna. Kĩĩ kĩkwendie. Tiw'o ve mauta manetũkie vandũ vetawa Thange kana Kĩboko. Ũkona senate committee yathi na yambĩĩa ũkũlya makũlyo tĩvo. Nĩwonie kwatũkana kwĩ a Chinese mokie airport. Ĩĩ. Wona mbunge syongamie syĩkalo syoo syamba ũneenanĩsya ĩũlũ wa coronavirus. Vai mũndũ ũngĩ ũnaneenea. Ũkasisya minister wa foreign affairs na wa health. Ĩĩ. Mekwete kũelesya ũndũ andũ asu malikile airport. Masyaiwe na masungwa na methĩwa maĩ na hatari. Lakini namo ambunge mekũlasya ĩ, andũ asu keka ve o mũndũ ũmwe ithyonthe wa Kenya nĩkw'a vyũ. Kwoou wĩa woo nĩ kũneenea andũ, kũmawakilisha na kũ oversight executive. Nũndũ ĩvinda yonthe executive yĩthaa yenda kwĩka maũndũ ũndũ maandĩkĩtwe. Na syĩndũ isu methaa matĩka mavinda maingĩ nũtonya kwĩtha nesyo ite isionĩ sya andũ. Kya katatũ, ĩĩ, nĩ kũseũvya mĩao. Executive yĩthũkũmaa kana mũvĩa ũla waũthũkũma na serikali maithũkũmaa mateũtũmĩa mwĩao. Na mwĩao ũla wa mbee ũseũvaw'a mwandĩka mbunge wĩtawa budget. Nĩkyo kĩtumi wĩtawa Appropriation Act. Na nĩkyo kĩtumi mbunge yamina ũvĩtũkĩthya ĩtina wa public participation, ngavana ũendaa kũsaini na ayĩtw'ĩka mwĩao. Waĩtye twĩ na budget ya bilioni 10, agriculture nĩ mbesa siana ũna, miradi nĩ ĩno. Kwoou mwĩao ũsu ũtavĩtũkĩthĩtw'e nĩ mbunge, nũndũ ĩ mbunge ĩvĩtũkĩthasya kĩla mwakilishi evu akahakikisha kana syĩndũ ila syĩkĩtwe katika budget ĩsu nĩ ila syĩkwendeka nĩ andũ ala make. Ĩĩ. No kana wetha i syĩndũ itĩvo, ũkethĩwa nĩwaleana katika floor of the house, nĩkyo kĩtumi wĩw'aa kũtw'ĩka kana, Mister Speaker, sir, nĩenda kũ introduce amendment. Ĩkwasya kana project ĩno ĩ ya valavala ĩchenjiwe ĩtw'ĩke project ya kĩw'ũ. Nũndũ andũ ma kĩsio kĩĩ kĩla mekwenda nĩ kĩw'ũ, valavala ũla ĩvo nĩ wa lami. Na budget yĩkũtw'a. Kwoou kĩla kĩngĩ wĩthĩwa nĩ kũvĩtũkĩthya budget na mĩao. Tondũ nakwĩa yu nĩtũseũvasya, nĩtũvĩtũkĩthasya mwĩao wa kũũngamĩa all water projects in Makueni County. Ũndũ nzama syũsakũaa, ĩĩ, mbesa ĩkwa nũndũ wa project mbingĩ itũmĩka naĩ. Kwoou nĩtũvĩtũkĩthya mwĩao. Twavĩtũkĩthya mwĩao, tũtayanga mbesa kĩla kĩndũ kũvĩtũkĩthya mwĩao. Lakini yu kĩla kya maana mũno nĩ kũwakilisha andũ, ĩĩ, na kwĩka oversight, kũũngamĩa executive. Nũndũ ateo ngavana executive mũsakũe, andũ ala angĩ masakũĩtwe nĩ andũ methaa mbunge. Ĩĩ. Na nĩkyo kĩtumi wonaa mbunge, ĩla andũ mathi mbunge maitw'ĩkana kana polisi syũkwata wĩ mbunge ya Ilovi, kana wĩ mbunge ya county assembly, ĩĩ, ke immunity. Ti kwĩtha MCA kana MP nĩ mũndũ mũnene mũno. Ĩtawa August House, nũndũ ĩsu nĩ nyũmba ya kula syonthe ila syakũniwe Makueni County, syonthe syaendie kwĩkĩwa nyũmbanĩ ĩtawa County Assembly ya Makueni. Kwoou mũsiĩawa ũkethĩwa mũndũ akwatĩwa, nũndũ ũla wathi ũkwata mũndũ e nyũmbanĩ ĩsu, ĩĩ, wakwata ĩ ward yonthe. No weteelile aumaalũka yu atw'ĩka mũndũ wa kawaida, nĩwe ũtonya mũkwatĩa visa kana speaker amũnengane. Ĩĩ. Kwoou vethaa ve awakilishi makuĩte ĩla yĩtawa ũtonyi wa andũ, kana Kĩsũngũ Article 1, the sovereignty belongs to the people of Kenya. Kwoou ĩsu nĩ nyũmba ya awakilishi, ĩĩ, na nĩmo maĩlĩte kwĩtha maiwakilisha andũ, na ũvinya wa mwene nthĩ w'onthe, ũla wa indirectly w'onthe wambĩlaa vau. Ũla ũngĩ wona vinya ũsu, ĩĩ, no wa ũgavana. Nĩwaya mawĩa ma mbunge kana ma MCAs. Na ve vandũ vokaa vakalika thĩna, mbunge kana MCAs maneena mũno, maikũlya makũlyo, maitethya wĩa wa oversight. MCAs nĩmeũvũa executive. Yeah. Kana nĩmeũkinyĩa executive. Kĩsando. Kĩsando. MCAs makilya nĩmaendie bedroom na governor. Yes. Tũnaĩ na kesi ĩsu kwaku Makueni. Yeah. I think nĩ mwaka mũvĩtũku vaitw'ĩka county assembly ya Makueni ti oversight executive, nĩmaendie bedroom na governor kana na executive. Amwe ma MCAs maumĩla maasya, ona tũkathi bedroom na governor na mũkakwata maendeeo kana tũkauma vo na maendeeo ve thĩna mwaũ. Tofauti ithi sietawa nĩ kyaũ? Wĩsĩ ngavana nĩ mũndũ mũsakũe, na president nĩ mũsakũe. Ĩĩ. Na MCAs na MPs nĩ asakũe. Ona yu ũmũnthĩ ti ambunge ingĩ makũlasya makũlyo mbunge. Maendaa vala ve minister wa roads, makakũlya valava wa Umali, Ukia Road, Kiata, makaima MP ma Makueni County. Mathi methĩa kĩndũ kyu nĩkĩendee, ndũkĩlaa ĩngĩ ũkambĩĩa kũkũlya kũlya ũkambĩĩa ũtete. Nũndũ nĩwewa vai budget yĩthĩwa mwaka ũsu ĩngĩ, aĩ tũneekĩie, nĩtũneekĩie contract. Kwoou ve vandũ vavikaa ũkesa kwĩthĩwa, ethĩwa wĩa nĩũendee, no tũneenany'e ũndũ tũũneenany'a vavaa. Tũketĩkĩlana na kana tũkew'ana. Na kana twalea kwĩw'ana, tũkai kũtũmĩa ũla mwĩao wa ũtinda ũkũlĩtye makũlyo na ũikũlya na kĩthũi. Woona MCA aikũlya makũlyo, waĩle kwĩthĩwa wĩsĩ kana nũkũnĩĩte minister ũsu simũ ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, ndekwĩw'a. Kana nũkwĩw'a kana ve kĩndũ kĩneekiwe naĩ, na yu ethĩwa nĩkĩkĩtwe naĩ na nĩkyambĩĩw'e na kyenda kũũngama, ayũka ũkũlya ĩ, enda kũmanya mũradi ũũ wambĩĩie ĩndĩĩ, na nĩkĩ, na ayasya nũkwenda wambe kũũngama. No kana atũmĩe ũtonyi wa speaker, kana ũtonyi wa mbunge. Yu nĩvo kwĩthaa ngusanĩsyo. Lakini ũketha syĩndũ siendee, yu ndũkĩla ĩngĩ ũkambĩa kwasya wenda ithũke. Mbunge ĩla yaĩ ya mbee yaĩ na ithokoo mbingĩ nũndũ syĩndũ syonthe siendanasya na ũtongoi. Ona yu ũmũnthĩ tũkenda ta mbunge ya Makueni twasye twenda kũvalany'a. Ĩĩ. Tũkĩla kĩla kĩndũ kyonthe kĩkĩtwe nesa tũkasya nĩ kĩthũku. Mũkavinga. Nĩ kĩthũku, nĩ kĩthũku. Lakini andũ matesa ũvika vandũ matasya ĩ, na yu mwatwĩa ĩ, ti kũthũkũma nakwa ndauma kũuta kĩw'ũ vaa tapunĩ na ve borehole kwa ngelekany'o tayo. Wenda twĩka ata? Lakini ĩla vavika vandũ twasya kana tũnaisye kana twĩw'ana kĩkwe na kĩtĩkwĩkwa, yu nĩvo wĩw'aa ambunge nĩmambĩĩa kũneena, nĩmambĩĩa kũkũlya makũlyo. Yu ti ũneena MCA wa kĩsio kya Kĩthuke Kĩtĩse. Nũnaandĩkĩie minister valũa, ĩĩ, na nĩ copy. Aĩtye kana ve kĩao kĩnaakiwe naĩ culvert yakwa nthĩ, na vaa ĩũlũ veekwa mũthanga wetha nĩkĩũkuwa. Na atakũlĩtye ĩkũlyo mbunge, ĩla ũnaendie kũtembelea ena ananchi mew'ana kana mũradi ũsu ũũngame. Na ũ contractor eetwa na eetĩkĩla nũkũsyokea wĩa ũsu. Ũsu ti mbaka ũkethĩwa nũndũ waĩlĩte kũetwa mbungeni nũndũ ve maũndũ maingĩ ma kwĩka. Kwoou ũkethĩwa namo executive matavw'a nĩmekwĩw'a na macorrectwa matew'a, ti mbaka mũkokita. Nũndũ kũkita tikw'o kũthũkũma. Ĩĩ. Ona andũ ala matwaanĩte na iveti syoo, maũndũ ala maingĩ nĩmekĩawa bedroom kana sitting room. Mũtiendaa mũkova microphone o kana mũkambĩĩa kũneena kana kũthũkũma. Ĩĩ. Ũketha syĩndũ syetu. For example, nĩtũnoie matinga thanthatũ, wetha kĩla ward ya Makueni County yĩna matinga, ward itano syĩna ĩtinga yĩmwe ya ũtema nzĩa, matinga meũ. Kĩu ti kĩndũ kyambĩĩiwe nĩ executive. Nĩ kĩndũ kyaetiwe nĩ mbunge na twathi katika budget twasya yu twĩna nzĩa itemwe. Na twĩka oversight twasya twenda syĩndũ ici ietiwe katika budget. Na twakananĩa vala twaĩ meeting mĩthenya ĩna. Mpaka syĩndũ imwe sya proposal nĩ executive mesa kũ release maekana nasyo, twathooa matinga asu, no kana mambĩĩe kũtema nzĩa. Tũyaĩle kũkĩla tũkathi kwasya ĩ, nĩkũlya statement matinga mowendi. Naku mbesa ndũnekĩa katika budget. Kwoou ũthũkũmi nĩwendaa kĩlĩko. Nĩkyo kĩtumi wĩw'aa nĩkwĩthĩwa ĩvinda ĩla kũkananwa mbunge na ĩvinda ĩla maũndũ maendee kĩmĩao na maandĩkanĩwa vala ũtethya nĩmathũkũma. Kwoou itengemeaa na ũthũkũmi. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ, nũtonya kwĩthwa wĩna speaker wĩna mavata angĩ make, kana wĩna kaũ, kana ve arenda kũkita ngavana. Kwoou ũkesa kwĩtha ona akona kĩndũ kĩseo, asya no kĩthũku. No kĩthũku. Ona akona kĩngĩ kĩngĩ ata, asya nĩ kĩthũku. Kũtwĩsa kwĩtha ũthũkũmi ti w'o ũendee nĩ siasa. Ĩsu nĩ nyũmba ya siasa, lakini ũkenda ũmĩvĩndũa ĩtw'ĩke siasa. Ĩĩ. Nĩ ũvĩndũa ĩkatw'ĩka siasa, ũkesa kwĩtha ti ũthũkũmi ũendee. Kwoou wĩa wa mbunge no ũtw'ĩka nĩmwendie in bed with the executive, lakini ĩla ĩmaanĩtye nĩ kũthũkũma. Lakini oyu, no nĩsĩ mavinda maingĩ twĩthĩwa tũtakuana. Ĩvinda navĩtie tũnaandĩkĩie ministers valũa. Ĩĩ. Tũneete twenda kĩla minister atũnenge work ticket ya mũtokaa ũla wake ũnengetwe. Atonye atembeete ward siana ata na miradi yĩana ata, kũsisya mawĩa ala ũnengetwe nĩ ngavana na mbunge, kũsyaĩĩsya miradi. Na weethĩa ve na ngusanĩsyo mbingĩ mũno, na andũ angĩ mambĩĩa kwasya mbunge nĩvĩndũkie, ĩĩ, na speaker ũũ nũvĩndũkie, nũkũtũvũa, na maũndũ maingĩ. Lakini wesa kwĩthĩwa nĩ ũthũkũmi, na ti kĩmena, nĩ kũkũlany'a makũlyo. Ũndũ ũkũlasya syana syaku sukulu, ũleile ũkwata marks meana ũna nĩkĩ wakwata ũna. Aimaanisha kana kana kau ti kaku. Ĩĩ. Lakini pia nĩ kũtengemea nao nake gavana eosa maũndũ ata, nĩkwĩtha kwa ngelekany'o, mwĩ katika area ĩmwe ya Sekebu, Makueni, Kitui, Masaku. Twĩkwĩw'a oyu mbunge ya Kitui ĩvinda ĩvĩtu maiteta, masya, twona minister ndaĩlĩte, twatavya gavana ndaĩtambie ũkosa na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Twĩw'a Makueni mwateta ĩũlũ wa, I think, aĩ minister wa malelũ. Ĩĩ. Nũndũ wa mawĩa mathũkũmĩte, maybe amũika makaema kũĩvwa. Twĩw'a gavana osa action. Ĩĩ. Tipo ngũkwĩa ĩtengemeaa nũndũ mũthũkũma. Ũkethĩwa mwatavya gavana nũkwĩw'a, ayosa ĩtambya. Ĩla national government na senators maendie vandũ vetawa Uasin Gishu. Na ma complain, ene nthĩ ma complain ĩũlũ wa mbemba. Masya ninaũiwe naĩ. Nĩwonie president ambĩa kũemana na minister wetawa Kiunjuri. Na minister wetawa Kiunjuri nĩwesie kwĩnũka. Ĩĩ. Ĩla kũnambĩĩie ũneena maũndũ ma ũiiti nũnonie kwekwatisha. Kwesa kwĩthĩwa president nĩwamanya andũ aa meũmũtavya kuma mashinani mena point, na elected leaders. Ngavana wa Makueni ĩla weewa nĩ andũ ala asakũe na ananchi kana vaa ve thĩna, ose ĩtambya. Yu wendaa ũndũ ũngĩ mwaũ? Kwoou ũketha ngalĩkonĩ atavw'a ethukĩĩsya nĩ sawasawa. Kĩndũ kya Kitui, ngavana wa Kitui asakũĩte na kyama kĩnini kya NARC. Kya NARC. Na ala aingĩ nĩ ma Wiper, almost three quarter. Ĩĩ. Na andũ masakũwa ya mbee nĩmambaa kwenda kwĩkya muscle, ketha mena ũman feel. Mwenda ũmonethya ninyie ngavana, na inyuĩ tenda ũtonyethya kana nĩ the assembly majority. Na ũtĩsa kwĩtha nũtonya ũtavw'a nĩ MCAs ũkĩwa vaa vena problem. Na ũtambĩĩa kũtetea minister waku. Kwoou nĩnĩsĩ ĩvinda yu kwaĩ ona mathĩna maĩ o Kitui, ona budget yaselewa. Nũndũ ona matikwĩkala nthĩ makasya, twĩenda kĩna kĩ wodinĩ sitũ kĩkĩwe. Kwoou matekwĩkala nthĩ, no mũvaka mbunge namo makathata. Na mathata matasya, tũivĩtũkĩthya budget, tũtekwona syĩndũ ila siũtethya mwene nthĩ syĩvo. Ngavana nũnatie syĩndũ ila syaku, lakini twĩw'ane maũndũ aa malika katika budget. Katika ya mwiso mesie kwĩka ata? Mesie kwĩkala nthĩ, na maneew'ana, na mekĩa projects syatwawa katika ila ward na budget yavĩta. Kwoou pressure ĩsu yĩthaa yĩvo, ĩtengemea ũla ũkũtavw'a ethukĩĩsya ĩndĩĩ, nũndũ MCAs na andũ ala asakũe methaa kĩla weekend na kĩla wĩoo maitavw'a mavata na andũ, na methaa maetete mavata na andũ. Kwoou ĩla ngavana ũtekwĩthukĩĩsya vaĩle kũthangusya. Masakũ naĩ na problem ĩsu. Manasukumana, manasukumana mpaka gavana Mutua anesa kwĩtĩkĩla na MCAs mekala nthĩ na budget syoo matwaa projects imwe katika ward. Ona maumĩte syama tofauti, wethĩa mambĩĩa ũvoo wa projects na miradi ĩla ya ene nthĩ ya kĩw'ũ nĩ kũthũkũma ũndũ ũmwe kĩla ward. Na kĩla ward nĩyanengwa 20, 30 million. MCA nũkwasya kĩsionĩ kĩĩ tweetĩtye syĩndũ itano, itatũ nĩsyĩkwĩkwa mwaka ũũ, na kũnetha na mũuo. Makueni tene kwaĩ thĩna ũsu na waĩ mpaka mbunge ya devolution. Nũndũ kũtaĩ wĩw'ano. Mbunge yaweta ũkesa kwĩtha kwĩ maũndũ ala ĩkũwetaa, lakini amwe namo yawetaa wesa kwĩtha mataemanĩawa miradi. Maemanĩawa mbunge ĩyenda mbesa mbingĩ syĩke katika mbunge, makeke oversight. Na yu nũndũ mbesa mbingĩ wona waumya katika miradi, ndwĩthi kwĩka oversight kũsya muradi, nũndũ muradi ndwĩvo. Kwoou yu ũkaendaa kũ oversight kyaũ? Kwoou nake ngavana asya, nayo kĩmwetye nĩkyavĩtũka kĩla kyaĩle kwĩthĩwa kĩvo. Nake ngavana aũngama na mũsimamo mũkali. Mpaka imbesa syesa kũtheew'a, na mbunge namo mew'a nthĩ. Kwoou syĩtawa checks and balances. Kũsyaanĩsya metho na kũkananĩa mpaka mũkesa kwĩw'a na ũkesa kwĩthwa ũthũkũmi nĩwaendeea. Asante sana. Nĩ saa 2 ndatĩka